Khalani pompo musayipitire video iyi makamaka ino anthu amene simuli asilamu. Ndimafuna tingofotokozera napo nkhani yokhuzana ndi chisilamu kuti kodi akamati chisilamu ndi chani. Kodi chisilamu pali anthu ena amene amachiona mosiyana pafuna kuti iwo usali mchimenecho. Endi anthu ena amayankhona kuti munamake asilamu amakhulupirira zinthu zimene zili zopotoka. So ziwanena kuti chisilamu ndi chimene chimatiphunzitsa zogonjera mwa Allah mmodzi yekha, zogonjera Mulungu mmodzi yekha. So zinthu ngati zimene zizi ndi zimenenso Allah zimene akusangalatsidwa nazo kunena kuti tikuyeneka timpembeze Mulungu mungati Mulungu mmodzi. So pali anthu ena, pali mtundu wa anthu ena amene amati akafuna kumutchula Mulungu amatha kumutchula Mulungu patatu, ngati Mulungu Mwana, Mulungu Tate komanso Mulungu Mzimu. So zinthu ngati zimenezozo kuti muonesese Mulungu amakhala kuyipidwa nazo koma simukuziwa. So tikaonesesa chisilamu kwambiri chimatiphunzitsa kunena kuti tikuyeneka tigonjere pa Mulungu mmodzi yekha. So zinthu ngati zimene zichazo ndi zimene Allah angasangalatsidwe nazo. Ndi pamene timakamba pa video ineja kunena kuti Mulungu akuti sakamukhululukira kwa munthu amene akumphatikiza ndi zinthu zina. So muonesesanso tikapita pa nkhani yokhuza ndi azitumiki, pali anthu ena timakhala tikufotokoza kunena kuti Yesu anali mwana wa Mulungu. So zinthu ngati zimene zijazo ndikayankhulidwe kapena kuti chikhulupiriro chimene cholakwika. Mulungu alipo mmodzi. So Yesu anali mtumiki wa Mulungu chimodzimodzi pa verse imene wayankhula Mulungu mu sura al-Ikhlas kunena kuti kumuuza mtumiki Muhammad kuti nena huwa Allahu ahad, akuti Mulungu ndene mungati ndi mmodzi yekha, ndipo kuti Mulungu sadabale mwana ndipo sadaberekera. Chisilamu chimatiphunzitsa kunena kuti kusiyana pakati pa azitumiki ndi Mulungu. So Mulungu alipo yekha ndipo amene sikutinso azakhala kuti azakhalapo atatu kapena awiri, Mulungu alipo mmodzi. Zimene zimatisiyanitsa kunena kuti azitumiki anachita kutumidwa ni ndani? Ni Mulungu. So azitumiki alibe mphamvu yopanga chinthu kupatula kuti mwini wake ayikirepo mphamvu. Endi azitumiki pamene amabwera pano pa dziko lapansi samapanga zinthu za mutu, amadikira wahayi kapena kuti amadikira uthenga uchoke kwa Allah ufike kwa azitumiki endi atifalisire ife anthu. So inu anthu amene mumakhala mukukhulupirira zinthu zimene kapena kuti zikhulupiriro zimene zosiyana zonse zimene zalamula Mulungu ndi kuzisiya mukutenga zinthu zina. So ziwani kuti pamene popo mukusemphana ndi chilamulo cha Allah tabaraka wa taala.